Loksaha chongmani jesik sampai pharik Naimwthangrok asungno krak engrek baskani Loksaha chongmani kitingi haste kitingi na tabuk Naimwthangrok krak khlajak hor sal sapung hopok Naimwthangrok kholawo ongkhre krak mokol kachamjak obahino mangpili nujagai phekya baskani Loksaha chongmani nahare Omorpur dole kitingi bere mungo ongkhrka Omorpur Birigonj thana police tei kwbangma tejar brindiaro. फ्रेश है यार, फ्रेश चाहिए।